Done et in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagarangan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Amay niya mo na yaong kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang unya, nasin patawadon mo kami kan samon makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton, di agawon mo kami sa maraw. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Aninot na maugmahon na misteryo ang pagbareta ni Anghel kay Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umao na nama, ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo ng aipo kan sa imong pagkahirap. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral dawit o mo sa muya ang unyam, patawaran mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na ngaipo kan sa imong pagkaherat. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw itaw mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa munya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, asin orog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, asin orog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, asin orog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Pagumao na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng aipokan sa imong pagkayarap. Ani kapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral dawit mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umao ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong ng gayo na ngaipo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus asing pagkakuasa iya sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itawo mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton, di agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umawa na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen.
O O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirak. Tara Santa Maria, Iyang reyna, inanim pagkahirak, tara kabuhayan na singkamisan, ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aaghan niya mo na mga pinagbabakwas, sinanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan nga mata mo may hirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ng Diyos. Tanganin pa pagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitaw, pagkagada na sing pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamal mahaling rosaryo. Ning mamurawayo na Birhen Maria, masunod dugod niya mo ang sa indang mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sana kay Jesucristong kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa Sa ngalan ni Ama, Ama, Aki, Diyos, Espiritu Santo.
Matindugpon gabos. Maugmang magawit sa kagurang na kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang magawit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasing ka na kiasing ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako niyaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranang tang Diyos. Mayrak manlugod sa tuan Diyos na makakaman pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, kaeraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kristo, kaeraki kami. Kristo, kaeraki kami. Kagurangan, kaeraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Mamibi kita. O Diyos, sa makakaman sa God paman, nahuli kan pambihirang grasya, nagtao ki San Pio di Pietrelcina, padi na makisumaro sa krus, kan simong aki, na sinhuli kan siyang ministeryo, sa imong aki, nakibamong nabubuhay si nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po gabos sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro nin mga proverbio, day mo ipagsayuma ang gibong hirak, sa kisayman na nangangaipo, kung nasa kapangyarihan mo, ang paggibo ka iyan, kung igwa ka man sanang ikakataongon yan, day mo pagsabihan an sa imong kanatad, lakaw, asin magbalik ka ngapit, nuod ma, tatawan ta ka.
Day ka magmawot nin maraot sa imong kanatad, na matuninong na nabubuhay sa kataid mo. Day ka makiiwal nin basang sa tawo na daima nagkukulog sa imo. Day ka man mauri sa tawong makasalan, asin hari pagsunod sa saiyang linalakawan. Hulitan tawong makasalan, ikinakaungis nin kagurangnan. Alagad an matanos sa iyang pinapaniwalaan, an maldisyon nin kagurangnan, yaon sa harong nin tawong tampalasan. Alagad an sa iyang bendisyon, itinatao sa harong nin mga banal. An mga abhawon sa iyang sinusupog, alagad an mapakumbaba, ipinapahiling niya sa iyang pagkahirap. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, ang tawong matanos, mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Ang tawong matanos mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Ang tawong daing sala, asin nagigibo nin katanusan, ang nag-iisip nin katutuuhan sa iyang puso, asin dai magbabalo-bagi, ini mga nag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Simbag po. Ang tawong matanos mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Andai nagpapakulog sa kapwa-tawo, andai nagduduhagi sa iyang kataid, an nauungi sa tawong tampalasan, alagad ginagalangan, an may pagkatakot sa kagurangnan. Ang tawong matanos mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Andai nagpapatubo nin labi-labi sa pautang, andai minaako nin pagbagsak, tumang sa dainin sala, andai nagigibo kan mga bagay na ini, dai mapupurisaw, sagkod paman. Simbag po. Ang taong matanos mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. Matindugpuan kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, daing minapagkot nin ilawan, tanganing lukduan kan balde o tagoon sa irarom kan higdaan. Ibinubugtak iyan sa ibabaw kan kandelero, tanganing ang liwanag mahiling kan mga minalaog. Daing natatago na daing ipapahayag, daing hilom na daing ngapit maiisihan. Kaya kepuhan napakarhayon ang sindong pagdangog. Anigwa tatawan pa, ang dais sagkod kan yaon siya hahalayon. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ato ka po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Welcome po sa tuyang mga pilgrims, siring man, bendisyon, para sa tuyang mga parokyano. Uya digdi, asin si mga mayo digdi. Pinapamibi tasinda, uro aldaw. Mga tugang, unyan, sineselebrar taan buhay asin kabanalan ni Santo Padre Pio, San Pio de Pietrelcina. Sarong sikaton, saro sa pinakasikat
na santo sa simbahang Katoliko. Sa iyang simbahan, digdi sa Albay, yaon po sa Rawis, kataning kan UST Legazpi. Asin ang national shrine niya na dinadayo nin kadakol ng mga tao, yaon po sa Santo Tomas, Batangas. Ang pinakasimbahan niya po, yaon sa Italia, sa San Giovanni Rotondo. Yaon duman ang siyang hawak na dai nalapa. Milagroso po ini si San Pio. Ngunyan na, umayo na siya, pero minsan kan buhay pa siya, nagmimilagro na. Namundag po siya kan Mayo 10, kung di ko nasasala, 1887, naglaog sa pagiging Franciscano sa edad ng 19. Naordinahan sa pagkapadi sa edad na 22, akiun pa. As in, kan September 20, 1963, tinawan siya nin dakulang regalo ng Diyos. Tinawan siya nin kairasan sa pagsakit ni Kristo sa krus. Kaya, yaon sa siyang hawak na hiling ang lugad ni Jesus sa siyang kamot, sa bitis, sa hirog. Pero ang mas nahiling kan mga tao sa kamot, napigtahuban na nga nin gloves. Kaya pa siya, pag siya nagmimisa, kaaro kayo, mahiling mo, dahil ka man mahiling na lugad, pero may takupan sa iyang kamot. Minsan, ang lugad niya, pirang taon yaon sa siyang hawak, gari dahil napipila, di talaga napipila. Pero dahil nagbabata, mahamot na halimuyak ang napaparong sa iyang lugad. Pag ikaw makumpisal sa iya, as hindi ka nagtutuga, kan gabos mong kasalan, siya na mataram kung anong kasalan mo. Nauukudan niya kung anong itinatago mo o anong itinatada mo. Dahil gayon sa takot o supog o sa kawaran ng kapakumbabaan. Siya na mataram. Sarong bes, habang siya nangangadji, may nagpahiling sa iyang sarong kalag. No? As in, naghagad nin pamibi dahil siya nagsasakit sa purgatorio. Kan taon 2000, nagadan siya kan taon 1968. September 23. Ngunyan, September 23. Kaya, piyesta niya. As in, minsan, dahil pa pinagdedeklara siya na santo, kadakol ng mga tao, ang minabisita sa iya duman sa siyang lulubngan. May nawalat siya, may patugdok siyang ospital para sa mga nagsasakit. As in, may saro duman kan taon 2000, may saro duman na pasyente, may meningitis. Aki inin doktor na nagtatrabaho sa ospital na ito. As in, kan banggi, siya na ospital, siyam sa iyang organs, ang dain na nagpa-function. Kaya, delikado sa iyang buhay. Nagparapangadji sa mga Franciscano duman, kaibahan pamilya kaining pasyente. Ang ngaran kan pasyente, si Mateo Pio Colela. Kan bangging ito na naghinagdan ini, hinahalat na sa kagadanan, pero naglalaom si mga nagpapangadji sa intersesyon ni Padre Pio. Milagrosong bigla na siya ng nawara. Suhelang kan aki. Nabuhay ining aki. So bago pig-search ko sa Facebook, nahiling ko so litrato kan sa iyang ama na doktor, asin siya. Kung siya man ang ganito, may kapangaran, tulungaran ninda. Pero sa iling ko siya ito dahil yaon duman sa Facebook, kan doktor na ito. Buhay pa hanggang ngunyan. Kaya si Padre Pio, milagrosong santo. Pero ano man ang God ang pinagikanan kansing pagmimilagro? Ang biginikanan kaiyan, kabanalan. Kabanalan na grasya ng Diyos.
biyaya nin Diyos sa iya. Takon mayo man ang biyaya ni Diyos, bako man di man magiging banal si Padre Pio. As in, kung di man siya nagkooperar sa biyaya ni Diyos, di man siya magiging banal. Di man siya magiging instrumento nin pagbulong sa mga naghehelang. Ginibo niya ang tataramon na nadangog-tangunyan sa enot na binasa. Sabi digdi sa proverbio, dai mo pagsayuman gibong herak sa kisay man na nangangaipo. Kung nasa kapangyarihan mo, ang paggibo kaiyan. Si Padre Pio, ngunyan, yaon sa langit, urog pa na makapangyarihan sa pagtabang sa sato ng mga nangangaipo, asin sa satuyang mga mahal sa buhay. Mala tinataram niya, pray, do not worry, for worrying is useless. Magpangadyi kasi na, dahil ka magparahadit, tan pagparahadit, dahil man iyan na padudumanan, saan ka dadaroon kang pagparahadit? Magpangadyi ka tayan ang susi sa puso ng Diyos. So yan ang tinataram niya sa sato. Kaya ngunyan na aldaw, magsarig kita sa tabang kan mga santos, sa tabang ni Padre Pio, sa tabang nin mahal na ina. Sinda mga banal, ang sindang puso, mayo na nin pagkamakasadiri, kundi yaon permi ang pagmakulog sa sindang kapwa-tao kita. Asin magigibo nindang pagtabang dahil sinda harani sa Diyos. Idulot niya to sa kagurangnan sa tuyong mga pamibibilang banwaan ng Diyos, nagsasarig sa iyong mga tabang, kita magsabi, kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa bilog na banwaan, tanganin ang Espiritu Santo na itinuga ni Kristo, magtabang sa to sa pagsaksi, sa marhay na barita, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga namamayo nin banwaan, tanganing hinguwahon ang karahayan nin kagabsan, sa liwanag kan tataramo nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, mga nasa kahurasaan, tanganing magkusogan sa indang paglaom ki Kristo, na suminakat sa langit, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Para sa satuyang katiripunan, tanganin ang lambang saro, maging maimbod na saksi, kan paglaom, kaugmahan, asin katuninungan gikan ki Kristo, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Para sa kalag, kang gabos, kang gabos na kalag sa purgatorio, para man sa kapengalon kang kalag ni Lydia, Roslyn, Hernani, Natalia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga kagadan ni Marisol Colikit, Edward Simon Gandol, sa kagadan ni Mr. E, asin ni Christian Elmer Hildebrand, para sa indang salud, para sa board exam ni Hans Joshua Bangolonta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Sa bayantaman silang makagadan, asin pasasalamat, si Dayan Loyola and family, Mr. and Mrs. Nobel Burak and family, asin Mercy Joy Cantes, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Inanyugaman sa muyang pamibi, kami nagsasarig sa imo, siring man sa intercession, kan mga santos orog ni Santo Padre Pio, asin kan sa mga malina na sa Senyor de Salvacion. Ang gabos na sa muyang ipinahayag na pamibi, ginigibo niya mo sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot.
ang katoninungan, iwinawalat ko. Ang sakong katoninungan, sa Hindu itinatao, magdaday ka mo sa induan kaugman po. Ako anatang makipagulian ang sakuyang pagkamuot sa iyo itinatao. Magpabibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sindong atang, maakumalugod kan Diyos sa mang makakamahan. Ako man lugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga atang na idududot sa simong mga altar sa pagrumdom kan palada ni si Padre Pio. Tanganing siring na tinawan mo siya nin kamurwayan, huli kay ning mga banal na misteryo, kami manwarasan mo ning kapatawadan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, nitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Naninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay, asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakaman, na rin kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Padre Pio, pinapagwa mong gayuan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan ni makidiyos na pagkabuhay. Inuhulitan kan tataramo ni naharubay, asin ninantabayan kan siyang pakiolay, na uyon sa imo. Kaya kayo kan kadakol-dakol na Angeles sa Sin Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan. Dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asindaga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan na ninadigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo ding gabos ni kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan simong espirito, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakidi asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, day dodolot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkonyamaning kadi sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ang sabi, Mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tayrian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, kagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kadis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simong simbanan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaya bakan simong Papa si Francisco, asin kan simong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkaherak, ang simong mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina ning Diyos, kay ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, ni Santo Padre Pio, asing gabos sa santos na kay Topa nagkapagaya-gaya si magkanig umagin keras, kan buhay na din kasigkoran, mag-omawasin, magpamuraway sa imo siring manhuli, sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na togon na sin pinatuod, kan Diyos noon na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Amanyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kadayan mo, Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. ang samong kakanon sa oral daw, ito mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawag kami sa maraot. Agawag kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong kan samong para ligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imon kahada na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristo ang kagurignan, ika na nagsabi sa simong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sekong katuninongan itinataw ko sindo, ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan simong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan
kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban. Dawi kami nin katolinongan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod, sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin sa kong kalag mo, umayan. kakurangan. Jesu Kristo, namutan mo simong banwaan sa Eucharisti ay tinao mo ang pagkamot na sinang buhay sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak ning kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak nin kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako.
Mamibi kita. O Diyos, sa makakaman ang langit no na lamesa, magpasarig isin magpadugang kan mga langit no nakusog sa gabos. Nagsaselebrar kan kapisahan kan paladan na si San Padre Pio. Tanganing mabantayan ming lubos, ang balaog nin pagtubod, asin makalakaw kami sa minunda na dala ning kaligtasan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu. bidisyon kamo ning Diyos na makakamananama, asin na nakiipatin ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan. Harayo araniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan.